Ҫӗршыври хӑрушсӑрлӑх службин кадрсен управленийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Сергей Шишкалов Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева Раҫҫей Федерацийӗн хӑрушсӑрлӑх службин Чӑваш Енри управленийӗн ҫӗнӗ ертӳҫипе паллаштарчӗ. Ҫӗршыв Президенчӗн Владимир Путинӑн хушӑвӗпе малашне республикӑра хӑрушсӑрлӑх ӗҫне Игорь Кобыличенко генерал-майор ертсе пырӗ. Игорь Кобыличенко 1967 ҫулта Чита хулинче ҫуралса ӳснӗ. Хӑрушсӑрлӑх органӗсен службине вӑл 1989 ҫулта ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Чи малтанах Раҫҫей Федерацийӗн хӑрушсӑрлӑх службин Карачай-Черкес Республикинчи управленийӗн пуҫлӑхӗ пулса тӑрӑшнӑ. Тухӑҫлӑ ӗҫленӗшӗн патшалӑх наградисене тивӗҫнӗ.